Section 35 ya malamulo akulu a dziko lino la Malawi kapena kuti Constitution of the Republic of Malawi imampatsa munthu ufulu olankhula ndiponso Section 40 ya malamulo a dziko lino la Malawi amanenanso kuti munthu ali ndi maufulu andale monga kusankha chipani chimene iyeyo amachifuna komanso kulankhula mokometsera mbali ya ndale imene iyeyo imamusangalatsa. Ndiye lero tafuna tibweretseni kulankhula kwa Mr Bula. Iwowa nthawi zambiri amalankhula motsutsana ndi chipani cholamula cha Democratic Progressive Party, dpp, ndipo lero nkhani zawo zikupitilira kulankhula motsutsana ndi chipani chimenechi cha dpp. Mukulankhula kwawo akunena kuti a dpp muchikhala madolo bwezi mutathetsa njala komanso akuti kumeneko maudindo akuluakulu mwangosankhana mbuli zokhazokha nchifukwa chake zinthu mdziko muno sizikuyenda bwino. Tiyeni tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox timve kuti kodi a Mr Bula nkhani imeneyi ayimaliza bwanji ndipo akayimaliza timati musangochoka mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. A dpp mukanakhala mashasha mukanakhala madolo mukanathesa njala muziko. A dpp mukanakhala inuyo ozisata oziziwa zinthuzo oziwa kuyendesa bwino ziko mazi akanapezeka pa tap. Ine ndi Mr Bula awa ndi ma fact no reverse. Mwagundika achisale kuopseza anthu muziko kuti anthu aziyenda khumakhuma muziko kuopa inuyo poti muli pamwamba pa lamulo lero. Mwagundika achisale kuopseza amalawi amalawi azikhala khumakhuma ngati mwina muziko la Malawi ulamuliro umene ulipo ndi wachisilikali. Pena zimadabwisa inu anthu andale pena pake ndinu ankhutukuve ndinu mabulutu. Munali pamwamba pa ziko amalawi anachita kukuchosani kuti chokani pamwamba apapa ngakhale munawina ndi tipex koma amalawi anakana anakuchosani pamwamba pa ziko. Kenaka amalawi omwewo ataona kuti mcp sinachite bwino mu ulamuliro wake anakuchosaniso anakutenganiso kukuikani pamwamba pacha. Lero zonsezi mwayiwala chomwe mukubweretsa kwa Malawi ndi chinyozo kuwanyoza amalawi kuwaopseza amalawi. Mukanakhala madolo a dpp bwezi madzi mmatapu akupezeka mosavuta. Mukanakhala mashasha inuyo bwezi mutakhala pamodzi ndikukambirana nkhani ya njala kodi muziko tithesa bwanji njala. Mukanakhala anthu anzeru a dpp mukanaonesesa ndikuona kodi anthu amene 2024 ndi 2025 analipira kale fetereza wawo kodi tiyapanga bwanji kuti anthu amene aja alandire fetereza wawo tapase fetereza chifukwa ndalama anapereka kale kuboma ndipo mapepala alipo umboni ulipo koma inu muli busy kuopseza amalawi amalawi siku ndi siku akugona pa filling station kudikirira mafuta mwalephera dpp kuyendesa ziko mwalephera ngakhale mugundike kuopseza anthu koma ziko lakulepherani kuno ku malawi sitikuyenda ulamuliro wa chisilikali kuti achisale siku ndi siku muziopseza amalawi ngati kumene koko mmakambirana kuti potulusa anyamata azikwanje panalakwika malamulo ndi malamulo palibe amene ali pamwamba pa lamulo mziko anyamata amene aja ngati anatuluka anatuluka mwa malamulo osati mwa mphamvu ndipo zimayenera kutero kumene chifukwa dpp a dpp nanunso ndi khalidwe lanu kuopseza kuopseza kukhako ndi mlandu kale kumenya anthu amene munamenya kumbuyo mlandu siumawola amene aja akanamangidwanso tikanaziwa ndinu madolo Anyamata anu ndi aja anapita ku mbc kumalo kotetezedwa ndikukamenya munthu konkuja ndikumpanga force munthu zimene zijazo kusogolo kwa Malawi azafuna zizatuluke ulamuliro wanu ukatha. Muli ndi vuto a dpp chifukwa mukakhala pamalo mmayiwala zonse zakumbuyo. Ku Malawi vuto limene lilipo pano kuti Malawi akhale opanda masomphenya ndi kuika pa usogoleri anthu amene ku sukulu sanapite. Amalawi yang'anani ndi chidwi ndi anthu angati amene ali ndi maphunziro oyenerera ku dpp amene apasidwa maunduna. Ena ndi awo asankhidwa zulo kukhala ameya ku Blantyre munthu ndi mbuli. Kodi pamenepa Malawi maso anu sakuona kuti sukulu pang'ono ndi pang'ono ikugumuka, ikutha fasho, ikutha ntchito? Amalawi mtuzulani, yang'anani maso, tong'olani maso wanu, muyang'ane dziko lanu la Malawi, mulione kuti kodi dziko lathu lino kuti lisauke lifike apa ndi chifukwa chani? Muzaona kuti vuto ndi sukulu. Mmamusankha munthu khala yapapa chifukwa cha mbiri, osati kuyang'ana maphunziro. Ambiri mukunena kuti Mulungu ndi wazatheka bwanji amene amatenga mbuli kuyika mu ofesi ndi kukhala bwana. Mungoyang'anapo kuti Mulungu apanga zabwino kumtenga munthu kumuyika mu ofesi. Mulungu sanapangepo ntchito iliyonse pa Chisale kuwatenga kuwayika mu ofesi ali mbuli, anagangata kuwayika mu ofesi ali mbuli. Uyu si Mulungu iyayi, uyu ndi dpp. Muchoseni Mulungu pakati pa dpp. Dpp panopa imakhala ndi mphamvu kuposa sukulu, kuposa Mulungu. Dziko la Malawi silingatukuke mu ulamuliro wa dpp. Ngakhale misewu singamangidwe, ngakhale masukulu sangamangidwe, ngakhale madzi anthu sangalandire madzi abwino. Chifukwa oyendesawo dzikolo ndi ambuli. Penaso muzifufuza anthuwa, ngakhale ku America kuli anthu osaphunzira, anthu inu mumvesese pamenepa, ku Americaso kuli mbuli zomwe ku sukulu sizinapite, ngakhale sukulu ili yaulere. Osamamusankha mtsogoleri kuti iyayi a Peter Mutharika ndi aprofesa. Uprofesa unachokera kuti? Anaphunzira sukulu iti ndipo amatani? Nanga munthu aphunzira ku America ndi chifukwa chani munthu ali bubu? Ku America kuli zipatala zimene zimachosa ububu ndi kukupanga munthu kumalankhula bwinobwino, zimachosa ugonthi. Kodi munthu uyu anali dera lake liti ku America? Chifukwa Malawi akusauka, mtsogoleri wophunzira ku America ali pamwamba. Zipaso zimene muziziwa Malawi kuti Malawi uyuyu tatenga mbuli tazika pamwamba, zimangosankhana mbuli zokhazokha nkumayikana m'maudindo. Mapeto wake muyang'ane kuti sukulu ikufa mphamvu, ikutha mphamvu, sukulu ikupita pang'ono ndi pang'ono, mbuli ndi zimene zikumakhala m'maudindo. Mukubwezeresa sukulu m'mbuyo kuti sukulu ikhale yopanda ntchito. Mapeto wake ndikuopsezana, kugwiritsa ntchito mphamvu. Ku usilikali ambiri amalowa ku usilikali chifukwa cha chibale. Ku polisi ambiri amalowa ku polisi chifukwa cha chibale. Mapeto ake anthu amene aja amazafunisisa akhale mabwana m'maofesi, koma mapepala owayenereza alibe. Ndi chifukwa chake mukuona na Chisale akuopseza. Sakuziwa kuti DPP sizalamulanso, kulamulira komaliza ndi komweka. Chifukwa tayiyesa pa muyezo, tayikhulupirira, koma chikhulupiriro cha Malawi chafera m'mazira. Ndi ndani amene angazalozedwenso kuitenga DPP kachikena kuyika pamwamba? Olo mutazagwiritsa ntchito mphamvu sizidzatheka, chifukwa ndinu zisiru. Mungozindikira kukalipira anthu, kuopseza anthu, kumanga. Mungamange anthu angati muziko ino? Mziko muno muli malamulo. Pena malamulo akayamba kukufinyani muziona ngati majaji ndi oyipa. Mutakhala mashasha inuyo, thesani njala muziko, anthu tikuyamikirani, tizabwera pano kuzaombera m'manja kuti DPP yomweyo ikulamulira bwino. Mafuta, mutabweresa mafuta muziko, nthawi inoyo ndi ya mvula, nthawi inoyo vula ikugwa, anthu akuzala, koma fetereza palibe. Ndi dziko lanji limene lingatukuke ngati boma silikuganizira anthu pa nkhani ya ulimi, kumayembekezera kuti mdziko muno mubwera chakudya, kenako muzinyamula tima 10 kg ta chimanga kukapasa anthu ku Ntcheu, inu nkumaona ngati zili bwino, anthu akukuyamikirani? A DPP ndinu mbuzi za anthu. A DPP ndinu ankhutukuve, kuphatikizana Chisale, umbuli ndi unkhutukuve basi. Malawi uja wasauka, njala yalowa mdziko. Zomwe tinkakuwuza kuti a Peter Mutharika afufuzeni awa kuti maphunziro awo anaphunzira ku America kuti pati, mphunzitsi wawo anali ndani? Mukaziwa zonse za Malawi muzaona kuti tinatenganso bulutu, tinatenga bubu, tinatenga gonthe, tinatenga munthu wosaziwa kulankhula, tinamuyika pa udindo. Zosatira zake, zipaso zake muona onse, crew yonse imeneyi anagangata mbuli ali m'maofesi, ana Jomo mbuli ali m'maofesi. Anachisale mbuli ali m'maofesi, ndiye kuti wonse amene awasatira kumbuyo, achiwiri awo, hey, andani andani maofesi ndi mbuli, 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 mbuli zonse izi, ziko silingatukuke. Azungu poipanga sukulu anaziwa kuti sukulu imamusuka munthu ndipo imamutenga munthu kuganiza mwakuya kwambiri. Koma ku Malawi m'maofesi mwazaza mbuli. Atukuka bwanji Malawi wanthu ambuli? Zipaso zake zioneni nokha Malawi. Mafuta kuziko kulibe. Nthawi ya vula vula anthu akufuna kuzala koma mbewu yeniyeni palibe. Fetereza pamuzi pa anthu 200 kupereka kwa munthu mmodzi, komanso agawane ndi munthu wa muzi wina fetereza yakoponi. Ku Malawi ziko latha, ziko la mala amalawi. Malawi wa mala chifukwa ziko ilili likuyendesedwa ndi nkhutukumve, zisilu, kuopseza anthu, "Tikumangani, tikumangani," pomwe mukulephera kuyendesa ziko. Ndi zauchisiru, zaugalu. Anthu fe tikumayenda oziwa, sikuti tikuopa iyayi. Mwalephera kulamulira ziko, ndipo mkwiyo wa anthu ukayamba, olo mfuti Amalawi sitiyiopa. Mkwiyo wa Malawi ukafikapo mkati mwathumu, ngati sitiuthuzula, tizauthuzula 2030. Koma muyembekezere, ife Amalawi tithuzula mkwiyo wathu, tithuzula. Muziwa kuti Amalawi akwiya chifukwa mmaopseza kuti ati kuluma. Muluma bwanji anthu mulibe mano? Iyi mano mulibe. Tikunena pano muli mtulo, mukugona, muli tikulumani. Ziko ilili lili ndi anthu ochuluka kuposa anthu andale. Mkwiyo wa anthu ochuluka ukazafika poyera, muzaziwa kuti ziko lanunkha ili, chifukwa Amalawi mukutitengera kumtoso. Timafuna kumabwera pano kuzayamikira. Tiyamikira bwanji ziko anthu nthawi yefetereza, mvula ikugwa, fetereza kulibe? Amalawi, chaka chamawaso kukhala njala. Chaka chino kuli njala. DPP ilibe solution, ilibe chochita, ilibe yankho. Tinangotenga manyaka, kwatenga kwayika pamwamba pa ziko. Chikwangwani, zikwangwani izi, zikwangwani zomwe sizikuziwa kuti uku ndi ku Illovo, kungolemba sichinapiteko, sichiziwako. Chimangoona shuga kudusa mbali mwa munsewu, icho chili pambali, changoloza kumeneko. A DPP ninu zisilu, siyani kuopseza Amalawi. Amalawi si akapolo, ndipo simungakwanise kuwamanga onse Amalawi. Mukamanga posasita malamulo, malamulo azi amasula. Ndine Mr Bula, awa ndi ma fact, no reverse.